Tuni YouTube 100K tinna, silver button ahung tung ta, iye hi unboxing bol tiuvin. Tuni hi iye hi unboxing ihung bol diu ahi. Mi tampi kithopina jal a iye ti goal hi kimu ahi. Hijeh a chun tuni a hi mi tampin silver button la mu tam tile tampin le le hung khoto uva. Hijeh a chun tuni hin iye ti goal dinmun itun thei nau le mipite subscriber te jeh le hi ti hi ivak gen nom u. Tuni hin je silver button hi honna nei tiuvin. Je hi adik tak a chu December tarik 3 ni kha mu ding ahi, ahinla delay phat a chu tu hi kimu thei lou, jani kha kimu pan ahi. Jani khan unboxing bol ding a kiti la kigei tak jeh in tuni hung kibol ahi ti chu ivak gen thei u ahi. Iye hi amasapen le ahi nalai a bang gol gol asunga um em ti ho ahile akihe poi. Tuni hin iye a etthahna vak nei tiuvin, unboxing ati uvem ho chu vak bol hitiu. Iye hi asunga hi congratulation akijik a, iye hi card eipeh u ahi. Abana hi iye hin Dunlop khat, sponge khat akoi u. Sponge jou a iye hi a letter hung thot pen u ahi, a letter a kijik hi ahile subscriber 100 la nei lai, 1000 la nei lai ho khat la geldoh em ti hi ahi. Jeh a hi kipahpina thu neo khat agen u ahi. Hijeh a chun iye hi YouTube a pat letter hung kimu chu ahi. Tu hin iye vak en kit leu hen, iye hi a button chu ahitai. Anoi a hin le iye lekha ho, card ho le eipeh uva. Ahivang a iye vak koidoh tiuvin, je hi amasapen a et nom pen u chu vak en leu hen. Je hi ahitai. Je hi ahi. Iye hi en leu hen, Kuki channel for passing 1 lakh subscriber ti ahi. Iye hi YouTube a pat a present hung kibol pen chu ahi. Anung lam hi vak en leu hen, anung lam a hi akhaina di pani apeh uva. Iye tak teni a hi khai thei ahi. Iye chu bang a ikhai nom ahile le, je hi bang a khai thei jing ahi ti hi ahi. Tuni iye ti goal dinmun itun thei u hi subscriber ho chunga kipah thu ivak gen ahi. Adehsetna Kuki channel hin support na, muntina hin kithopi ho chungin avelin kipah thu kaseiyin, hiche sanga hoijo hiche laiya hung kijih ho hi imu diu ahin, hichea jong hi tua hi silver button bou imu nalai u ahin, golden jong aumin, diamond jong um nalai ahi. Koi tobang kei tobanga YouTube channel sema bol hon jong 100K ilhin tauva hiche tobang button kamu poi nati uva ahile hiche apply ngai ahi. Ken jong kalhin tila chu ahung mo lhun ding ham ahilou va ahile 100K akilhin ta ahile chun ama le ama hita chu hung lhung jeng ding ham tia chu kana ngaito ahin. Tuni kaseinom khat chu ahile ka YouTuber chanpi hon jong koi tobang 100K nalhin uva, hiche tobang silver button ho ahilou va ahile YouTube channel a tick kibol ho khu, hiche ho khu hung mo um ding ham tia chu na ngaito mai thei u ahin, hiche ho mo um ahipoi, eiman apply ngai ahin, aban le hiche tobang button ho mu theina dinga jong hi apply ngai ahi. Hiche YouTube a ho che a, hichea ho apply bol thei ahin, koi tobang apply bol nom a ahilou le abol thei lou imu uva hijongle nin kidoh thei u ahin, cho jong chu in sei kit thei u ahi. Ahinla ken jong chu 100K kalhin a chu hung mo lhun ding ham tia chu kana ngaito a, hita chu kei jong hin kana mo ngah jeng ahin, ahinla kei lunggel bang ahipoi, hichea hi eiman apply ngai, email a vet ngai, aban le YouTube YT Studio a khu lutna hichea kona khu apply ngai ahi ti chu tuni a hi kaga hetsah ahin, ken jong chun 100K kilhin lhin le hung lhung nante tia chu thipbeh a kana um a kamo ngah le hung lhung lou phat na chu, hiche chu ken jong Hita chu reply kabol kit na, email ho kathot kit na, email kathot na kona chu hiche ho chu kamudoh a, abana hichea kona chu hiche hung lhung thei ahin, apply bol lou va ahile 300K lhing jongle chun hiche namu lou ding ahi ti chu tunia iga sei u ahi. Hiche chan chu neokhat tunia unboxing ihin bol thei nau ahin, hiche adehset na Kuki channel hin subscribe ma hin kithopi ho, nangho jeh a hiche tobang hi kimu ahi ti jong chu achaina a kahin sei thei ahi. Hiche chan chu ahi, kakipah in ihet them soh kei diu katahsan in, ahithei ahile 100K ilhin uva ahile tick ho khu kilah u hitin, hiche kilah leu hen hiche hi YouTube in ihetna khat ahilouleh ei recognize na khat jong ahi ti chu tunia iga sei thei u hiche chan chu ahi. Thank you everyone for 1 lakh subscribers, and we hope that you guys keep supporting Kuki channel. And we're so glad that we can have this silver button because of all your supports. And may everyone May God bless everyone, those who keep supporting Kuki channel, and and hope you guys take care of yourself also. Thank you.